Аиԥылара аартуа ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Қьычба илҳәеит акандидатцәеи дареи реиԥылара хықәкыс иамоу ауаажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа рылацәажәара шакәу. Акандидатцәа зегьы ааԥхьара рыман, аха аиԥылара иалахәхартә алшара рмоуит, лҳәеит лара. Ҳара ҳаиҿцәажәараан убыс аиқәшаҳаҭра ҳаман Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы ицо акандидатцәа рԥылара абра ауаажәларратә палатаҟны. Аха убыс иҟалеит, урҭ ахәҩык акандидатцәас иҟаз еиуеиԥшым амзызқәа ихырҟьаны дара аҭамзаара шьҭарҵеит, раамҭа еиқәымшәеит. Аха ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит Роберт Иван-иԥа Аршба дахьааиз, зегь дара роуп, ари аиԥылара ҳара ҳалацәажәароуп, шәгәаанагара, ҳара ҳгәаанагара, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш, егьи зегьы ҳазхәыцуазар акәхап, ара апалатаҿы иахьеи уахеи ҳара ҳзызхәыцуа убриоуп. Ауаажәларратә палатаҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла акомиссиақәа ԥҵаны ирымоуп. Урҭ рнапхгаҩцәа азҵаарақәа рҭиртә алшара рыман. Ауаажәларратә палата алахәыла Сақрат Џьынџьал иҳәеит акандидатцәа аӡәгьы апропаганда шырзырмуа, алхрақәа ҭышәынтәаланы рымҩаԥгара, иахьа иҟоу ауадаҩрақәа аԥхьаҟа ӡбашьас иаиуа аилкаара, алхрақәа раан алхыҩцәа ирықәмыӷәӷәо аиҿагыларақәа ҟамло, абри ауп иаҳҭаху, иҳәеит иара. Аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара иҵарны иқәгылоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Иахьа ҳхатәы бызшәа ишахәҭоу аус аурц азы азакәан ыҟоуп, аха анапхгара аҭараҿы иҟоу ауаа уи ала аус руам, макьаназы уи апроцесс хьысҳауп, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Зегьы ишыжәдыруа еиԥш, апрезидент иалхрааны иҟоуп акомиссиа, апрезидент ибызшәа адырра аилкааразы ҳәа. Апрезидент иеиҭоит аԥышәара. Аха зны-зынла убас агәаанагарагьы ҳауеит, убри аԥышәара аҭара абаҭаху, апрезидент ианиҭаху знызаҵәык ауп, аԥышәара анеиҭо аҽноуп, аԥсшәа аниҭаху, егьирахь ахәархәара ахьиоу даара имаҷуп. Иаҭахума убри аԥышәара амҩаԥгара? Иаҭахызар ҟалап, ианыҟарҵа, уи законуп, уи аԥышәара анеиҭалак ашьҭахьгьы ихы ирхәозароуп иарбан иқәшәаразаалак иара иусура аҟны. Абас сҵаар сҭахуп, шәзыҟаҵарыма апрезидентра шәнеир? Шәара убри акомиссиа, енагь аус зуа комиссианы иҟаҵазар, иара убри акомиссиа дарбанзаалак аҳәынҭқарра мчрахь инеиуа, апрезидент имацара иакәым, егьырҭ аминистрцәа ыҟоуп, иарбан усбарҭазаалак аҭыԥ дуқәа рахь инеиуа, дарбанызаалакгьы убри акомиссиа дахысуа, аԥышәара аиҭо. Аԥышәара аиҭар, абызшәа шидыруа убар, убрысҟаноуп аҭыԥ аниҭатәу ҳәа агәаанагара сымоуп. Абри агәаанагара сыцырҩыршоит зегьы сара сзацәажәо. Алхрақәа раан амассатә информациатә хархәагақәа русушьа, ԥынгылада аинформациа роутә аҟаҵара, русура ҭакԥхықәрала разнеира, ақәыӷәӷәара рымҭара уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы, ауаажәларратә палата алахәыла Руслан Ҳашыг. Иара иҳәеит ишыҟаз аамҭақәа ҳара ҳахыҽхәо ианаҳҳәоз ажурналист иусура иаҿагыло акгьы ыҟам ҳәа, аха иахьа аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, иҳәеит иара. Аекономика, ақыҭанхамҩа, арепатриациа, аекологиа, абызшәа, афымцанхамҩа уҳәа азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын аиԥылараҿы. Абри ажәлар зегьы иазҵаауеит, апроблема дуӡӡақәа еиҭах ироуам. Ҳкандидатцәа уажәы аӡәаӡәа зегьы ҳаарыхәаԥшыр, даара пату зқәу шәашьа акәзааит, Адгәыр Арӡынба, Бадра Гәынба, зегьы-зегьы, Хәырхәмал, зегьы пату зқәу, аԥсуа жәлар зегьы ирдыруа аҷкәынцәа бзиақәа роуп, ҳашьцәақәа роуп, аха ажәлар зегьы гәырҩас ирымоуп, уахь ианнеилак, шьуак аҿы днеиуеит ԥшӡала, акоманда, абри акоманда шәаннеилак, шәара ишыдышәкыло, абри убыс ирҳәоит ажәлар, абжьы шысҭаз, ишыдгылаз, изықәнаго, аҵара змоу, абрахь аминиструма, шәаннеилак, иаҳҳәап, апрофессионал дшыдышәкыло или просто шәара алхрақәа аан ишыдгылаз, абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа проблем дуӡӡоуп, ҳусқәа бжьызхуа, один из тех самых глобальных больших проблем, вот, абриоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ауаажәларратә палата еиҿнакааз аиԥыларазы алшара ахьаԥышәҵаз азы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳәа азгәеиҭеит Роберт Аршба. Иара иҳәеит араҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы актуалра шрыцу, рыпрограммагьы иалоу шырацәоу. Апрограмма иҳамоу уи азҵаарақәа ҳаргьы иқәҳаргылоит иахьа. Уи иӡбатәуп. аамҭагьы уиаҟара ҳамаӡам. Шьаҿа-шьаҿала аӡбара ҳалагар, иахьа азҵаарақәа иҳамоу агәрагарагьы ҳауеит. Ажәлар агәра го иалагоит хәыҷы-хәыҷла. Я со своей стороны не могу и не могу обещать людям сказать то, что реально невозможно сделать за один день, за один месяц, за два. Аиԥылараҿы ауаажәларратә палата алахәылацәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа ықәыргылан. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.